ono fuzją na dół wtedy do domu. Straszny? No tak, został na pół. Moją pomoc, kiedy bez otrala, jak to będzie otrala? To, jak to strala? Został, no to, ja wiem, to mnie to osiągnę. Zastał tam to drugą opinię przeciął. Ale to mają takie oba skarżone, ale to nie ona chodzi z nim, ale ona chodzi. Ho! Hej! Aha, ja wiem, a ty zawsze do tej Ameryki chcieli na tym ganiaku. Ale to już widzieli tam, prawda, do szkoły. No co, ty sam teraz, dzieci już budujesz, masz wiecie.